Mālō muʻa e laumālie ʻa houʻeiki mo e lelei ʻa e Tonga kotoa. Mou meʻa mai ki he laivi ko eni. Ko e fānautama eni ʻa e ako māʻolunga ʻo Vavaʻu. Mateaki he lotu Moala. Kuo ne tūʻuta mai ki he lolo ʻa Halaevalu. Talitali atu pē puleako kae ʻumaʻā e kau tiuta mo e kau faiako mei he taulanga Puatalefusi. Ke siʻi ʻave ʻa Mateaki ki ʻapi ki he ʻOtufangavalu. Kau ifi eni naʻa nau ifi talitali pē ʻa Mateaki. Naʻe fakafolau mai ʻa Mateaki mei Tonga ʻEiki ʻi he vaka ko ia Takaipomana. Pea ko eni kuo tūʻuta mai ki he fatafata māfana. Kau eni he toki talitali folau kovi ki he tamai. Kae ʻumaʻā e fāmili mo e siasi. Ko e kiʻi tamasiʻi fānautama eni ʻa e ako māʻolunga ʻo Vavaʻu. Pea ko e Lautohi Faka-Sāpate ia ʻa e fungavaka ʻa e Siasi Tonga Tauʻatāina ʻi ʻOtufangavalu. Ko Mateaki naʻe siʻi lava atu mo ʻene faʻē ki Nuʻusila. Ko e ʻeveʻeva mālōlō pē he tutuku ʻa e ako mo e ngaahi ʻaho mālōlō. Pea ʻi heʻene foki mai mei Nuʻusila, ke nau foki mai ki Vavaʻu ni, naʻe hoko ai ʻa e fakatamaki ʻi he vakapuna ne siʻi mālōlō ai. Pea naʻa ne siʻi lepa pē ʻi Vaiola ʻo talitali ai ki hono fakafeʻao mai ki Vavaʻu Lahi, ki he ʻOtufangavalu, ki Hōleva. Hangē pē ko ia ʻoku mou siʻi meʻa mai he ʻata, e tangi mamahi ʻa e tamai. Ko e foki mai ko eni ʻa Mateaki, naʻa ne lavaʻi lelei ʻa e sivi ʻo e foomu 6. ʻAmanaki ʻa e tamai te ne ʻuma fiefia ki hono foha. Moutolu ko ia ʻoku mou toki meʻa mai, ko e fānau ako eni ako māʻolunga ʻo Vavaʻu ʻoku nau siʻi huafa Halaevalu ke talitali e kiʻi tamasiʻi ko eni. Ko Mateaki ko e kiʻi foha siʻisiʻi taha ia ʻo e tamai ko eni mei he fānau tangata ʻe toko tolu. Pea ko e ongo tamaiki tangata lalahi naʻa na siʻi fokoutua ʻi tuʻapuleʻanga. Pea ʻoku na tokotaha ʻoku siʻi fakafeʻao mai mo e faʻē. Ko e sino Mateaki ko e tokotaha ʻoku ʻi Vavaʻu ni pē. Maau atu heni mo e kau polisi ke siʻi fai hono fakafeʻao ʻa Mateaki. Pehē ki he puleako, ongo tiuta, kau faiako ʻo e longaʻi fānau ko eni. Naʻe foki fokotuʻu ʻa e ako māʻolunga ʻo Vavaʻu ʻi he uike ni ka koeʻuhi ko e Siʻi meʻa fakaʻeiki ʻo e tokotaha tonu ʻo e akoʻanga. Pea naʻe toe ui fakavavevave ai ʻa e fanongonongo ke nau foki mai. Kae toki fokotuʻu pē ʻi he Mōnite uike kahaʻu. Ko hai ha tamai ʻe toʻa ʻi he ʻalu ko e fiefia mo e ʻeveʻeva kae foki mai fakamamahi? Kau pāsese kuo tō lelei mai ʻetau folau. Fakatokangaʻi ange ko e anga ko ē ʻetau hifo. Kamata pē ʻa hifo, ʻa hono fakahifo ʻa e meʻa fai ki ʻuta. Pea tau toki hoko atu kitautolu kau pāsese. Fakamālō atu pē kiate kimoutolu ʻi hono tauhi e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e vaka. Lava ke tau tūʻuta lelei mai ʻetau folau, haʻu mo malu ai ʻetau moʻui ʻi he taulanga ʻa Pōtalevisi. ʻoatu pē fakamālō kiate kimoutolu, pea mei he kautaha Tō Pirate Pacific, kau ngāue Takai Pōmana, ʻi hoʻomou fie meʻangāue he vaka ni, ʻi he folau ʻaki ʻi he vahaʻa ʻo Nukuʻalofa pea mo Vavaʻu. Fakatokangaʻi ange taimi folau ko ia ʻa e vaka, folau atu ʻi he taimi 4 efiafi. Foki ki Nukuʻalofa, folau atu ʻi Pangai Haʻapai. Mālō. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi ko e folau mai ko ē naʻe mateaki ko eni ʻoku ʻi ai hono kiʻi kaungā tangata mamae. Ko e foha ia ʻe taha e kau tokoni puleako ko ia ʻa Vavaʻu Hai, Angus Naupoto mo Salome Naupoto. Ka ko e kaungāmeʻa mamae hona foha mateaki. Haʻu pē ʻa mateaki, kuo ʻosi maau mai pē ʻa mateaki. Siʻi meʻa mai pē ko eni fakaʻene. Faʻē na mateaki na, na siʻi folau pē. Ko hiva vai. Langilangiʻia mateaki he ʻaho ni. E fāmili ē, siʻi tamai, Tangituʻumai Moala. Tapuʻanga māʻolunga ʻa e Vavaʻu. Ko e pasi ʻa e ʻOtu Fangavalu. Kau polisi eni. Taulanga Puatalefusi eni mei Vavaʻu. Siʻi talitali foha ko eni. Mateaki, sio mai kuo langilangi. Kaungā ako he Form 7 he taʻu 2024. Tamasiʻi fotungofua, angalelei lahi e foha ko eni. Ko ia, naʻa ne Form 6 ʻi he akoʻanga māʻolunga ʻo Vavaʻu. Moʻoni lahi. Naʻa ko ʻena ʻeveʻeva. Lavaʻi lelei ʻe Mateaki siʻi Form 6. Lele tamaiki malaʻe vakapuna ke tali mai. Tā ko ē ko e foki ʻa e vakapuna ia ko hono foha ko siʻi mālōlō. Siʻi Tangituʻumai Moala. Siʻi fakaʻofa ʻene faʻē. Mou meʻa mai pē ko siʻi tuʻu pē fānau ako Form 6 naʻe toʻo mo Mateaki. Fakafeʻao ki ai, hono fakahāʻele mai mei he vaka. Siʻi tuʻu ʻa e puleako, ʻUtu Lamataki. Pehē ki he tiuta, siʻene ʻotu kolo. Naʻe mahino pē ko e foki mai ko ena ʻa Mateaki. Kae foki ia mo hono kiʻi kaungā tangata mamae, ʻa e foha ko ia ʻo Angus pea mo Salome Naupoto ki Tonga. Hoko atu ai ʻa e feinga ʻi he Form 7. Mou meʻa mai pē ko e kau faiako eni mo e fānau ako e ako māʻolunga ʻo Vavaʻu. ʻO langilangiʻia e kiʻi fānau tama ko eni e ako māʻolunga ʻo Vavaʻu, ʻapi ko Niponi mo Lolofekika. Siʻi ʻalu ko eni ʻeveʻeva, foki mai ia kuo kehe ʻaho ni ia. Ko ia, ko hono kiʻi kaungāmeʻa mamae, La Mawson. Ka tuʻu he taimi ni mau kei talitali pē ʻi he siʻi maau ʻa Mateaki. Haʻu pē ʻa Mateaki ʻosi maau mai ʻene ngaahi meʻalele. Folau mai pē ʻa Mateaki mo hono ʻaisi. Mahino ʻoku ʻikai ke ngāue ʻaisi ia he falemahaki ko ia ʻi Vavaʻu ni. Siʻi nofo e fanga kiʻi fānau ʻo fakamanamanatu ʻenau fanga kiʻi tōʻonga mo e kiʻi tokotaha ko eni. Ko Mateaki ko e kiʻi fānau tama ia ʻa e Siasi Tonga Tauʻatāina ko ia ʻo Holeva. Pea ko ʻene aʻu mai ko eni, ko e siʻi teu ke fakahāʻele ia ki hono ʻapi nofoʻanga ʻi Holeva pē. Mālō e siʻi folau ʻa Mateaki. Haʻu ā kuo ke siʻi hela. ʻOfa atu Mateaki. Siʻi tangi e faʻē. Te u kiʻi ʻofu atu ai, ka tau toki hoko atu mei hō leva. ʻOfa atu. Ko e peesi ko ia ʻa Meleʻana Taumoefolau, ʻoku muimui folau atu he fakahaʻele. Mateaki he lotu. ʻA, ke ako.